Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan, muiqdui dui-eu aryamq, muiqdui dui-eu uqshawq tiqshawq aqduimaf-anr Miqyaer nae parbi naeqlaf-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae aqduimaf-anr maqcawba nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr yawdaef maqbi daefnaeq laf nar, iqnan keuvni aqdui maqdaef baf jawr nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawmaf nawqdzaq-anr nan Miqyaer-euq arnan pyeuf-eu lof-aer, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf uqduq tanqnymr le ur-awr nae guiqlanq sharler Miqyaer-anr jaceuq ler-eu taqngaer de laer, nymrshawq yawnaf-aer ngae nae aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr aernaeq mawf-eu jeq kurgaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf tiqkawv lof-aer nymrshawq khawfni tiqkhaer larkhaeq aryamq yur-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae tiqkawv lof-aer-euq ghaq yurgeuf lar kar-eu. Dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr nae ghaq yurgeuf dzeur yaf-eu garkawv deuq aqyuif aqnyir deuq noeqtaq taef-a laer ngar jan ma. Tiqdeuq-aq nar maqya haw-euq jawr nar khawfni, heugar Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir deuq hawkhof ler nya mae. Tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov khawf hawler nya mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or, Facebook hawr nae YouTube heu lafkhoer Aqkaq Radio laer pov nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq maqaer, saqlaq saqma nuideuq nae maeqtaq-euq garkawv deuq maqaer, Facebook hawr-eu YouTube heu lafkhoer yurdav taq-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq hawler nya mae. Khoernav taef-aer maqngeur de, aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan yawqnavluf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq deuq bidov larluf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqnan yawqnavluf aryamq yur-awr nae tiqkawv lof-aer narhaq-awr Miqyaer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq mawr jeq khawf pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu nyiq jawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer daefzir yawshuif daefpov daefpar-eu maqngeur nar, daefzir lavpov lavpar-euq garkawv-anr tafle-awr nae, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Heu-aq Erpersu sanqbof yawhuiq 4 lafkhoer anr-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Heulof durni iqnan khawfni smq kawv tiqkawv-anr aqduimaf parhaw lar kar-eu, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawr jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawshuif daefpov daefpar-eu laer aer-eu garkawv kawv ma uqdzan heu lafkhoer smq kawv tiqkawv, garkawv kawv yaq, iqnan-aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf paq-aer ghae-eu uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Daefpov daefpar-eu jeq-aq aryamq ya zmq mae. Tiqpov par-aer maqsiq de. Daefpov daefpar-eu jeq-aq aryamq ya zmq mae laer garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Heulof durni, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 24 lafkhoer gui-awr nae ghaq par yurgeuf lar kar-eu. Heulof-aer boftaq-euq mae. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm anr-awq. Tiqpov par gui ma. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf daefzir lafkhoer bimuiq bishawr larni lavmuiq khofnya ni gharduq khoer-aq, tiqkhaer larkhaeq aryamq yuf-anr nae lavpyeuf nya mrpyeuf nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawfni aryamq ya yuf mae. Tiqghaq-eu gharduq-aq, tiqkhaer larkhaeq aryamq ya yuf mae. Aerkhawf tiqpav na deuq gharduq-aq, aryamq ghawqmyanrni ya yuf mae. Teumirnae tiqghaq hawr nae tiqghaq-eu daefzir daefpov daefpar-eu aer-eu khoer-aq, maqdur ler-a. Teumirnae tiqdeuq-aq nar, tsawrhaq tiqghaq nav parlar gar lofluf-eu khoer, ghawqmyanrni lofluf-eu khawfni byanlar dur. Tiqdeuq-aq nar, Miqyaer nae gar mr-eu baqdanae, hawr nae tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer parlar mawf-eu nuima-anr laejae-euq baqda mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-euq daefzir-anr yawkawr ma-aer lavpar-euq gar khawfni yamawr taef-a. Aerkhawf, iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, daefzir yawshuif daefpov daefpar-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, aryamq ya yuf mae. Tiqkhaer larkhaeq taef-aer ghae-awr nae parlar nya-eu jeq maqngeur-a. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer tiqjeq-aq nav maqmuiq-eu jeq jav-eu yamawr-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq khoer lavmuiq-eu gharduq, yawoer daefzir yawoer lafkhoer iqbax lafkhoer daefluf-eu khoer dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf yurdzae-eu mae, deuvdzae-eu mae, lavmuiq-eu mae. Teumirnae tiqpov-aq nar aryamq khawfni ya yuf mae. Tiqkhaer larkhaeq taef-aer laejanr nae parlar nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawfni aryamq ya yuf mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer jawr-awr nae gar mr-eu baqdanae awrlawr lawr-aer parlar nya-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heugar tafler-awr nae bi sharnoeq haw mawf mir-a. Yawjeq majeq aer ngae, arhmr hawr nae-euq arbawr bawrma tiqbawr garkawv-anr sharnoeq haw sher. Arhmr tiqdeuq-aq nar, naqlif arlaf-anr nae daefdov lar nya mae. Aerkhawf ni arbawr bawrma tiqbawr-aq nar, arkhof ghawqmya khof ghawqmya khof-aer zmq-anr nae maqngeur nar, maqhuiq lar maqgor lar nya. Aerkhawf ni arhmr-aq, aqyawfmaf tiqkhaer larkhaeq nar, naqlif arlaf ghawqmya laf lafkhoer, ghawqmyani maqngeur, yawnymr nymr laer ghae-eu naqlif arlaf lafkhoer nae aqyawfmaf daefdov lar nya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer parlar nya-eu laer aer-eu teu-aq, aryamq yayuf mae. Aryamq yayuf mae. Miqyaer nae biftaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq lafkhoer anr-eu heu, aqyawf gar mrluf-eu mae. Aqyawf gar mrluf-eu baqdanae tiqnan sar-iq tiqnan aqduimaf-euq daefzir heu-anr lavpov lavpar luf mae. Daefzir yawshuif bidaef pov bidaef par luf mae. Teumirnae aqduimaf-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr Miqyaer heughaq aqgeu ngae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jawrlar-euq nga laer aernar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan-anr nae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jawr-awr nae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer gar mrluf-eu mae. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ghoe-eu lafkhoer aqdui ha-euq daefzir heu daefpov daefpar nyani gharduq yawshuif shuif laer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer daefpov daefpar nya-awr nae, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv maqaer, aqduimaf sharnoeq-eu garkawv deuq maqaer, aqduimaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, yawqjeq yawqnan luf Miqyaer lavpar luf mae. Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer nae. Aerkhawf ni, aqdui Kalizaq deuq ghae daefzir yawshuif daefpov daefpar mawf-eu nuima yabi anr mae. Nuima maqanr nga laer ngeur nar, arnavni laejae khawf ni maqpyeuf ler-a. Aqduimaf parlar mawf-eu nuima heu hmq maqya bi byov-ir-a. Aqmyanluf yawshuif shuif laer parlar mawf-eu nuima heu aqdui ha-euq lafkhoer yabi anr-eu mae. Uqshoe guidzeur yaf-euq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 24 lafkhoer tiqpov par gui pov ma. Marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr dawq heumyav dawq mawrlar-euq mae. Yawbae tiqdawq-aq, marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr laer aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Dawq heudawq yawr huiq-eu dawq mae. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer hawngae tiqjawr, marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr maqngeur nar, yawtsaq yawdawr laer aer-eu dawq heu ghawqmya gar ghawqmya tsanr ymq taq-euq mae. Teumirnae, heugar aqgeujeq laer aqduimaf-anr toeqmaeq mawf-eu nga. Aqduimaf-anr aqgeujeq laer toeqmaeq mawf-eu nga laer nar, aqduimaf-euq Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr mae. Teumirnae, Miqyaer yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq laer, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq laer kharaer-eu yawqghaq yawqnavluf, yawtsaq yawdawr dawr-aer yawdaef yadaef-eu mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mawf-eu mae. Maqshuif maqdawr-eu lafkhoer, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yawdaef taq daef. Myawfdzaq shuirdzaq-eu maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yawdaef daef nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef yadaef-eu mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu Jarlif tiqtsanr pyeuf-eu mae. Khoernar nyiq dawq tiqdawq, yawmuiq yawshawr laer aertaq-euq mae. Yawmuiq yawshawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr Miqyaer mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Teulof-aer durni, aqdui Kalizaq deuq khawfni yawdaef daef-eu yawmuiq yawshawr shawr-aer yawdaef yadaef-eu mae. Iqbax lafkhoer jawflaf ni ghae-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq, banq-eu mu-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu jeq, heudeuq dawqtawvluf, maqmuiq maqshawr-eu heujeq dawqtawvluf, iqbax lafkhoer daef-eu maqmuiq maqshawr-eu heujeq dawqtawvluf ya byaerdzae yaf-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer yawshuif shuif laer daef urlar-eu tsawrhaq deuq. Teumirnae aqduimaf-euq ghawrmawr heu hmq yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awr nae, Miqyaer-anr yawzeu baw taqhuiq-eu lafkhoer yawdaef yadaef-eu mae. Aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer maqmuiq-eu jeq maqya dzaq, maqmuiq-eu jeq maqya dzaq. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu maeqnan yadaef caw yamr caw-eu mae. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr ya caw tae-eu mae. Yawmuiq yawshawr shawr laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr paraer mawf nga. Yawmuiq yawshawr shawr laer aernar, Miqyaer-euq gar gharduq tserdov taq-euq, ngaq-euq mawrdo nawq-euq mawrdo maqaer, Miqyaer-euq gar lafkhoer bimr-eu gharduq Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Teumirnae yawmuiq yawshawr shawr laer ghae nar, Miqyaer-euq gar lafkhoer aqduimaf-anr Miqyaer zmqnaeq laf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf khawfni yawmuiq yawshawr shawr-aer yawdaef daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Khoernar smrdawq tiqdawq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq laer aertaq mae. Yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer daefzir yawshuif za-euq heu hmq-eu lafkhoer daef davlef-awq laer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjox-aer laf, Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni, Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr aqjox-aer yadm na nmr, aqjox-aer yajanr nmr laer aernar, aqduimaf-euq nuima lafkhoer noeqtsaev-eu jeq yabi anr-eu mae. Aqduimaf-euq nuima lafkhoer noeqtsaev-eu jeq yabi anr mae. Ngar-aq yawtsaq yawdawr lafkhoer daef ma. Ngar-aq yawmuiq yawshawr lafkhoer daef ma. Ngar-aq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm ma. Ngar-aq Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni daef ma laer, nuima lafkhoer yawqhar yawqha noeqtsaev-awr, hawr nae Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr, hawr-eu Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr lafkhoer yawdaef daef-eu gar aermawf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymrshawq aryamq heu lafkhoer uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, aqduimaf-euq daefzir heu yawshuif shuif laer daefpov daefpar-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer pyeuflar nya-eu gar maqngeur-a, aryamq ya yuf mae. Aerkhawf ni yawqnan yawqnavluf aqduimaf Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer gar mr-eu lafkhoer, tiqnan sar-iq tiqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr durlarni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuima aqduimaf-euq nuima lafkhoer anrlarni yawdaef daef kar-eu. Aqduimaf Miqyaer-anr ghoe nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe nar, aqduimaf nae mrmawf-eu jeq, aqduimaf-euq daefzir yawshuif shuif laer daefpov daefpar mawf-eu jeq khoer pyeufler nya mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nymrshawq yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nawq khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur.